¿Qué tal? Buenas. Bueno, este es un pequeño tutorial para explicar a las personas que, por ejemplo, hayan adquirido teléfonos que por X motivo no les sale el sonido del yape. Por ejemplo, yo contaba con un Motorola G8 Plus y ahí cuando me transferían, cuando me yapeaban, salía el sonido pues que caracteriza, ¿no? Al yape. Lo que tienen que hacer es ir a YouTube. Por ejemplo, aquí de este usuario tengo el sonido de yape que dura 2 segundos. En este caso copio el link. Para descargar el sonido tengo que irme a Telegram, al siguiente bot, que es el que figura aquí, YouTube DL. En este caso, para descargar solo el audio, le dan el menú. La primera opción que es Settings. Y debajo de Settings hay un icono de unos audífonos, por ejemplo. Y en la parte de arriba va a figurar video habilitado. Pero como yo quiero descargar solo audio, hago clic nuevamente y figura arriba solo audio habilitado. Pego el link y ya me generó la descarga. En este caso yo guardo, en este caso yo guardo el sonido en Telegram, guardar en música. Ahora, me dirijo a la aplicación de Yape, información de la aplicación, en notificaciones, en la parte última donde dice varios, ahí puedes configurar en sonido. Este es un Poco X3 Pro y así figura, ¿no? Para que tú puedas ver, configurar el audio, sonido. En este caso yo me dirijo a llamada local, donde se guardó la música, en este caso el audio. Creo que aquí está. Ajá. Y ahí, bueno, ahí pueden ver, ¿no? El sonido de la notificación. Una vez que las selecciones, le das a aceptar y ya quedaría así, con este nombre. En este caso yo lo hice en ambas, en las dos, en la primera y la segunda. Y eso sería todo.